Peeps, so this is your man, Old Fire 777. Deh inna country. A look some food. Inna Guys Hill. Yeah. So Adam gone down di gully deh, gone look cut plant fi mi. Yeah, so Adam down deh so. Mi GoPro do a good job. I seh, a knife yuh use cut it, Adam. Yeah. Straight. Yeah, it's a knife Adam a use. Cut di plant down deh. Yeah. Yeah. Yeah, man, dat one look fat, look fit from afar. Yeah. Yeah, man, carry one come, man. Dat one good, man. Yeah. Yeah, dem nuh shut up, man. Eh? Yeah, dat good still. Yeah. Yeah. Yes, mi get two jackfruit. Dem jackfruit a ripe? Yeah, man. Good jackfruit, sweet jackfruit dem, man. Oh, that's And more around deh so, yuh know. Just hand up di banana, di plant. Hand up this. Yeah, just hand up it. It go and drain away. Yuh know, mi mek yuh lef it till mi a come back see mi. Yeah, one bag this up. Yeah, same with that. No, mi mek it go and drain till mi come back see mi. But nuh trouble. No, man, but it can't trouble yuh plant, no. Yeah, man, mek it go and drain. And more time, more deh, yuh know. This is a one a fit, it a fit, yuh know. Yeah. Ready, dem a ready up, yuh know. Yuh understand mi? Yeah, tonight. So. Nice plant fi boil porridge, man, so I can fry it up. Straight. Yeah. More down deh, yuh know, man. Yeah. Food dem, yuh know, man. Mek sure plant dem, yuh know. Yeah. Anyway, man, mi cut this out yah so. I throw out di one, mi go, mi left, mi cut this inna yuh house. Seh nothing, man. Seh, seh. Yeah, man, if yuh deh yah, man, yuh done know, if yuh link mi, man, and sitten, man, yuh safe. Yeah. If yuh want one extra, if yuh want this, like this we do. Oh, man, dat good, man. I'm gonna find one banana. Alright, give mi, alright, give mi plant, give mi next plant. Shall I get it? Yuh want, go down deh so, man. Oh, alright. Cut it. Yeah, man, cut it, man. When it's ready, man, no thing can cut on the plant. Yeah, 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 yeah. So dem deh. I look at next plant, so I get the next plant because I go share up it. Because people in Spanish Town and sitten. Bless, bless. Yeah, man. Yeah, man. Deh, yuh know. Yeah, so see Adam deh forward back with all dat. No kill none a dem, Adam. Yeah. Oh, we haffi go up deh so. Oh, up above it deh so. Oh. Yuh see it deh. Yes. This a di thing when I come a country. Yeah, Jamaica. I come a country, bare food. Yuh know what I seh? Yes. Bare food. Yes, Adam come one more plant. Man, man, food inna dem, yuh understand mi? Yeah. Can boil. Man, I look young, man. And fry. See, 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 a G boy dat, yuh know. Yeah. Well, a wi deh, yuh see, see how dem a link up? Which one dem deh, yuh know? See two weh yuh pass out so likkle while. Yeah, man. Enter. Look like a bus, yeah, man. Oh. So one a carry jelly. See mi brother deh as a shopper. Yeah, man, him pass out. Yeah, man, done know dem, man. Yeah. My boy Marcus, mi name. Sitten dem nuh see fi years. Carlos. Carlos. Yes, Carlos deh a Yotan. So yes, I get jackfruit and plantain, and banana. Dat likkle bit, yeah, man, come on. Alright. So, oh, oh, oh. Yes, people inna di bush. Yeah. When yuh cut dem off a tree, dem just bear back. Yeah. And dem a bear all di while. Yeah, so mi a drink like sorrel, yuh understand mi? Yeah, straight. Yeah, I seh, can know seh yes, a sorrel, a good sitten this, yuh see it? And what a sorrel inna simple, yuh see it, yuh know, gone out, yuh see, that's when yuh plant it, yuh know. Yeah, yeah. And plant out, if yuh look nice, yuh see. And go ferti, mi want ferti dem, I can give dem likkle ferti, see, but dem want more. Yeah, yeah. So when yuh come here and yuh nuh see mi, yuh can just come reach anything yuh see. Straight. Yes, him down yah so, pon di side yah. Yeah. Yuh just come pon di side yah, come reach. Oh, mommy tree dat too? Jelly deh, one mommy tree down deh so. No, dat tree a mommy tree? No. Dat one deh? No, mommy tree down deh so. Apple tree dem deh. Dat a one wild tree. Lumber tree. Oh, oh. So, mommy tree deh round deh so. Kenny carry mommy go a Lindsay go sell. Pick dem up and go sell dem. And get bag a money. What day mi down deh, mi sell two fi $400 a one. Ginger inna so ting, yuh know, bare ginger mi plant down yah so, yuh know. Yeah. Ginger deh right inna so plant it, di whole a yah so, a bare ginger. And corn. Gone right down deh so. But mi have some ginger up deh so. Yeah. Weh yuh can get ginger fi boil, fi draw this. Straight. Yuh understand mi? Yeah, yeah. So mi a cut off weh mi can cut off, so get one bag a it, yuh see it? Yeah. And mi know seh yuh a come see, but mi a seh mi nuh waan look nothing and put dem down, yuh understand mi? And more yuh see, more yuh see wah a gwaan. Anytime yuh come, man, just come and come reap, man, anything yuh see. Cane anything, 'cause dem cane yah a mosaic cane, mi a kill dem out. Oh. Plant some different cane. Yeah, cane a likkle bit. Yeah, that's fine, yuh know, dem cane a fine bad. Cane look like sugar cane weh dem use mek sugar. One day mi cut out di cane and sell one cane man, man. Yeah, one day mi cut out di cane dem and sell one cane man. That's how mi plant whole plastic now. Be a yam out deh yah so too, yuh know. Yeah. Yam mi plant up yah. At least a youngster mi this, man. Yuh understand mi seh, nah tap mash it inna bush. Yuh see it? Yeah. Nah tap beer. It's a sorrel and nah tap beer, yuh see it? Yeah. Da mango tree deh good, but da one nuh go kill da one deh fi air out di place. Yuh understand mi? Yeah. How can a mango bear? A paper skin. Oh. But mi a kill da one deh. Look pon breadfruit pon tree. Oh, yeah, man. Yeah, man. Pon breadfruit pon tree, man. Yeah, man. Yes, peeps, today we deh inna bush, Guys Hill bush. Yeah, man. I get some food. Yeah, sorrel and everything. Right on the farm, you know? Yeah, so Adam a pick some sorrel. Yeah, so mi tell yuh come. Yeah. Yuh just come as yuh come reap, anything yuh see, yuh just reap it. Every time yuh dig, yuh see yam, yuh dig yam, 'cause yam a go deh, yeah, yam hill dem deh, yuh know. Yeah. All a dem deh a yam hill, yam a bear inna dem. Yuh see yam inna dem? Yeah, yeah, I see yam hill dem. Yuh see a yam dem, yam vine. And yellow yam dem. Yes, yellow yam dem too, I see the boss, yeah. Yeah, yellow yam. Yellow yam and dem have cassava. Cassava and everything deh. Yeah, some corn and everything deh. Some corn. Ginger deh a grow. Everything deh. Can't hungry. We see a gungo tree, it's a gungo tree. Please. Plant up every likkle thing, yuh understand mi? Yeah, that mi see. Yeah, gungo. Yeah, man, everything deh, pumpkin. Pumpkin, everything we plant up. Yeah. So, the first thing about it's a beer, it's a beer. Can't hungry. Get dem fi eat, yuh understand mi? Yeah, yuh see, man, can't hungry, man. Yeah. Do one thing right now, farm, yuh understand mi? Yeah. Di bag nah go full, yuh know, 'cause nothing inna it, but yeah, man, but yuh just waan get a mix out a it. Yeah, man. But yuh know weh it deh. Yeah. When it deh yah, it nah tap beer. Bag nah go full, man, and a sorrel. Yeah, it nah tap beer. And a really sorrel time, man. Yeah, we know so. Yeah, that's good, but, oh, that's a ginger one, that's in it now. Yes, mi have a ginger. Yeah. Yuh see, yuh see this? It nah tap beer. So if yuh come here, yuh nuh see mi, yuh can just come cut off it. Yuh cut off some more. 'Cause dem one deh have to come over here. Cut dem off, man. We go get dem, yuh understand mi? Yeah. 'Cause it just a fit, it just a ripe up too, yuh know. Yeah, yeah. Young, yuh know, it nah tap beer, yuh know. 'Cause when dem more it beer, more it open. And when it open, it get wider. Alright, hold this. Yeah. Now dig di ginger up yah so. Look, mi a seh mi waan see some breadfruit pon tree. Yeah, I see dem one. Yeah, man, but dem just a get black and thing, yuh see? Yeah, so get a bag and some sorrel. Yeah. Go back to di bush. Yeah, man, di same thing. Yeah. Just put up and see dem line up like nothing. Alright, see, mi plant ginger down deh so. So yuh see dem ginger yah? Mi plant dem long time and deh, so ginger inna dem. Yeah. If yuh waan ginger, mi can find ginger inna it. Yeah. Yuh understand mi? Alright, see, it's real Jamaican ginger. Yeah, man, mi can find ginger. Let mi cut this. Yeah. And more round deh so. Yuh understand mi? Yeah. See, a beer dem a beer, yuh know. Yuh broke off inna ground, yeah. Yeah, yuh nuh waan nuff, man. Just waan likkle bit fi do weh yuh a deal wid. Yeah. Yeah, yuh have no more bag? Just touch it, yuh know. Alright. More left inna di ground. Piece left inna di ground, yeah. More ginger in deh, man. Ginger deh round deh so too, yuh know. Yeah. Yuh know seh some ginger round deh so weh old, dem ginger yah, yo, dem ginger. No, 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 what you say? Yes, just waan piece it up. Dem ginger yah hot, yuh know. Mi bum beat, yuh know so. Yeah, dem hot like pepper, man. Yuh know wah a gwaan. Dat true dem down inna di dirt, and long mi just plant dem. But yuh know so. Yeah, dem ginger, yeah, yuh scent it already. Red man, red man give mi so much from round so, I mean, yeah. Dem plant last year, I see, I think. Yeah, man, red man plant, red man plant whole a ginger. That man show mi. No, mi dig up two pieces. Run that up. If yuh run that up, yuh know, dig dem like all kind of, find in a, you know, about kind of. Yeah. Yuh never dig up dem like too much. Some run that up, you know, a ginger, all of dem, you know. Yeah, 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 be a ginger this. Yes, a be a ginger this. But So mi just plant it, but after a time, dem just did deh. Till it just hatch up. Yeah, yeah. And after a time, mi a go, yeah, because di ginger sitting deh now dead. Yes, yes. So mi just put it inna di cool, yeah. Dem a be right there. So dem a go deh yah, yuh know. Ginger dem a go deh yah, yuh know. Always, yeah. Ginger always deh inna ground yah so. Yeah. Weh yuh can come find ginger. Yuh see dem? Yuh see dem? Yeah, yuh know, so mi have dem inna di bush. And mi a plant more, yuh understand mi? Yeah. Yuh go want something fi mix yuh drink, fi mix up, fi do deal wid it. Yeah. And then mi nuh deh yah, man, and yuh come yah, man. Yuh know seh hot ginger dem too hard. Yeah, man, hot ginger dem. Yuh just come yah so go look ginger, man. And yuh know weh it sitting in deh. And yuh come and want ginger. Mi nuh like di foreign ginger dem, di foreign ginger dem bigger and dem, yuh know, but yeah, dem a can get big too, man. No, man. Grow dem a grow, man, and foreign one dem nuh good, man. Dem nuh good. Yeah, dem nuh strong. Yeah, no. Have di protein like what dem a would have. So yuh rank. Yeah. Rank, yuh know. Yeah, man, 'cause right now mi smelling it. Yeah, man, rank, man. Strong yuh fun. Yeah, rank. Yeah, man, yuh hot, man. Rank. If yuh ever go so, good, yuh know. Yuh ever go, yeah, yuh haffi pit out di bloodclaat. But mi seh yuh haffi do, if yuh a taste piece, yuh haffi pit it out. Yeah, man, dat good, man. Dat yuh do? Yeah, man. Alright, a ginger deh yah so, yuh see deh, a ginger, yuh know. Yeah, man. Mi a catch a breed, yuh see. And plant it. See deh, look deh. Yuh seh whole a yah, yeah, whole a yah ginger. Mi a catch a breed, yuh understand mi? Yeah. Yes, Dad. Mi a catch a breed a ginger. Yuh see dem tree yah, dem pine yah. Dem pine yah bear up. Yeah, yeah. Pine and ginger. Pine and ginger, yuh know. Hold di bag. Yeah, yuh couldn't understand. I'm pine ready, just seh pine and ginger. Ah, yuh can't get a likkle bit a sitting, man. See ginger yah, man. A swell dem a swell, a bear dem a bear, yuh know. Yeah. And turn some hell of a same thing, yuh know. Yuh know, yuh know. Dem inna dig mi scandal bag a ginger every day, a sell and get one bag a money, man. Yeah. Yeah, man, get mi bag a money, man. Ginger deh a 300 dollar a pound rate right now. Yeah. Yeah, man, weh deh a 400 it go. Mi seh big ginger, dat wi do now. Yeah, man. No, man, see piece more deh go, man. More ginger deh, man, deh go. Yeah, man, so it bear, yuh know. Mi tell her turn some big thing, yeah, yeah, yeah. One thing, yeah, man, exactly. It bear, man, top bus, mi love smell, yuh know. Yeah, man, nah top bus, yeah. Man. Yuh know? Nah top bus, yeah, yuh see? Watch out, yuh see down deh go. Nah top bear, nah go, yuh know. Yuh know? Yeah. Just a bear and a run, look deh. Yeah, yeah, yeah. Yuh see? Mi show, mi show yuh. Nah, dead, nah, dead fi dead, man. Watch it, can't kill out ginger. Don't worry, gone, watch it. Gone, yuh know. Can't kill out ginger, man. Yeah, man, gone, it gone, man. Whole heap a ginger this, man. This alright now. Ginger more than sorrel, man. This alright. Yeah, man, I can put it down, man, for yuh, man. Yeah, man. It deh all bout, yuh know, see it, see it all pon here. It deh all bout, that's mi plant, it deh all bout. Yeah. And when it deh all bout, some more plant, yuh see it? Yeah. So if yuh come, man, yuh can come anywhere, yuh have to come with it. If yuh want a boiling breadfruit, yuh got boiling breadfruit deh. Yeah, no breadfruit. But a black, a roasting breadfruit yuh want, see deh? Yeah, yeah. Be a breadfruit yuh want, see. Watch out. Watch out, ginger time. Yuh see ginger? Yeah. A ginger, why yuh look at? Some more plant up here. Yuh understand mi? Yeah, man. Whole heap a apple, young apple pon tree. Red, see the red from other side deh. See the red from other side deh. Yeah. See the jelly deh. I see mi can't find the jelly seed deh, but mi can't find the jelly seed deh. Yeah, yeah, man, dat good, man. So yuh come and spend time. Yeah. Yuh look down to the here, yuh see it? Yeah, man. Yes, see it, yuh know. Bush to the cane deh. Whole heap a cane about. Whole heap a cane. Can't hungry. Yeah, dat is it inna Jamaica. Can't hungry. Whole heap a land. Whole heap a food inna ground. Yeah, yeah, man, a rich land, true, man. Thing deh pon di land. Yeah. Yeah. Peas dem deh now, insect a nyam dem down and sweet potato. Di plant and cocoa and dasheen gone so. Yeah, yeah. And sweet potato. See di peas deh? Yeah, yeah, yeah. And sweet potato gone so. Whole a di plant out gone, way out so. Yeah. And that's how mi plant up here, yuh see? Yeah, plant and banana down deh. Got pon pear pon tree. Yeah. Pear tree, pon pear, but a young pear dem, look deh. True, man. Pear dem deh, yuh know, big pear dem. Whole heap a food deh a country, man. Food deh a country like trouble. Yeah. Yeah, man. Yeah, man, can mash up, yuh know. Yeah. Food. Yeah, man. Yeah, anyway, yuh go plant ginger. Ginger, ginger, 'cause ginger a go sell always, yuh know, man. Ginger. Plant it all. Yeah, man, ginger deh pon high demand always. Yeah. Jah, man. Peter Pips. Care about food, jackfruit. We can't hungry, we have food. Yuh understand mi? Yeah. Can't out of stock. Out of stock a part of life, yuh see it? That is it. Yeah, man. Yeah. Eat two, chop up di cane and eat di cane, yuh know. Where's strap down? World Boss, come check mi weh day and mi haffi buss. Come like a market mi a go, man. No market, yuh have to food fi yuh, ready fi go, yuh have food fi eat. Yeah. Banana and plantain, man, I have to buy banana and plantain fi days, yuh see it? Man, that is it. Yeah, yuh food fi eat right through, yuh go and go a place and can buy yuh sitting. And go, yeah, go look bout yuh stock. Yeah. Nice. Yeah, man, boss, a big banana eat, thank you. Yeah, yeah, yeah. Big banana him cook. When him come here, big banana mi haffi cook, mi haffi plan fi give him. Yeah, man. Yeah, man. Okay, so, nuh stain up di trunk, yuh know, 'cause yuh know banana full a stain. Yeah. And yuh know a place. Mi nuh seh yuh nuh know a place. Oh, dem wanna. Yeah, man, dem wanna can put down fi yuh alright. By the time yuh ready, dem right. Yeah. Get dem fi eat. Yuh understand mi? Like a Gros Michel. Yeah. Yeah, it look like a Gros Michel. By the time yuh ready, yuh have dem fi eat. Yeah, man. Yuh have a lot of things fi see, yuh know? Mi go and mash up this again. Yeah. Yuh understand mi? Yeah, man. Shapili, man. Look, yuh come out and see all dem corner ready and thing, yuh bloodclaat corn. When yuh come out and yuh see banana, yuh just cut banana from here to balance up. Anyway, up this come cross the thing. And mi plant dem, but more time mi nah go deh, so mi a show yuh later. Yeah. Yuh understand mi? From here so, go so. And yuh come and see a dasheen down deh and sitting and sweet potato, yuh can dig, 'cause dem down deh. Whole a dem so plant out with sweet potato and something. And the whole a dem so a plant now. So yuh see more plantain shoot deh, yuh know. And see banana shoot deh, yuh know. So fi yuh come, yuh can just reap sitting here so. And fi mi carry yuh round deh so, yuh go right inna di middle so and reap anything yuh want round deh so inna di middle. Alright. And anything go cross so inna di middle. Even if yuh nuh see mi, no man can't seh nothing to yuh. And no man can't tap yuh down. Yuh see mi a seh, father dead and mother dead and we a run things. And a dem a run things. Yeah. When dem dead left fi give we, we family haffi win it off a it and eat off a it, survive off a it. True. So when yuh come, man.